Ah, sin sibh, sin sibh, thigibh a-steach còmhla rinne. Ò, uill, abair gur e facal sònraichte a th' againn dhuibhse a-nochd. Ciamar a tha fios agadsa dè am facal a th' ann, a cheartag? Och, carson nach urrainn dhut dìreach piu, tha thu an-còmhnaidh cho nosy. Agus tha thusa an-còmhnaidh cho greannach. Fhuair mise an cothrom am facal a bhith againn a-nochd a thaghadh. Siuthad, Telly, nach innis thu do chàch dè as am facal. Ah, bìdean, a' ciallachadh grandson sa chànan eile. Nach innis thu dhuinn carson a thagh thu am facal ud ma-thà, a cheartag? Uill, chuala mise gur e latha gu math sònraichte a th' ann an-diugh, Latha nan Seann Phàrant, agus shaoil mi rium fhìn, nach e sin dìreach an dearbh adhbhar innse dhuibh mu dheidhinn an fheadhainn agamsa, Iain againne. Agus tha mi air dealbh no dhà a chur ri chèile, tha mi a' smaoineachadh gun còrd iad ris a h-uile duine. Nach eil sin sìor, ò, uill, sin Iain ann am fèileadh. Nach e tha coimhead spaideil, seall e. Ò, agus b' e sin an latha a reub e Beinn Eadarra. Ò, tha e mìorbhaileach. Agus an fhear mu dheireadh, seo an fhear as fheàrr leam. Dealbh de dh'Iain còmhla ris an tractar agamsa a-steach dha chàradh. Ò, abair balach.